Кӑрлачӑн 30-мӗшӗнче кӑҫал пӗрремӗш класа каякан ачасен ашшӗ-амӑшӗнчен заявленисем илме пуҫлаҫҫӗ. Шупашкарта ҫеҫ 6000 ача шкула ҫӳреме пуҫлӗ. Ку пӗлтӗрхинчен ытларах. Кӑрлачӑн 30-мӗшӗнче хӑйсен районӗнчи шкула ҫӳрекенсенчен заявлени йышӑнаҫҫӗ. Шупашкарта пропискӑра тӑманнисен вара утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗнче килсе юлнӑ вырӑнсене заявлени ҫырмалла. 19-мӗш, 20-мӗш тата 45-мӗш шкула каякансенчен заявленисене электронлӑ майпа йышӑнаҫҫӗ. Ку хальлӗхе эксперимент. Ӑнӑҫлӑ пулсан ҫитес ҫултан ӑна ытти пӗлӳ ҫурчӗсенче те усӑ курӗҫ. Вӗрентӳ управленийӗнче кӑҫал хӑш урамсем хӑш шкула каймаллине ҫӗнӗрен палӑртнӑ. Улшӑну 7 пӗлӳ ҫуртне пырса тивет. Ҫавӑнпа та заявлени ҫырма кайиччен вӗрентӳ управленийӗн сайтне кӗрсе тӗрӗслемелле. Мӗнпур ача валли шкулсенче вырӑн ҫителӗклӗ, анчах кашни ҫулах ку е вӑл пӗлӳ ҫуртне каяс текенсем йышлӑ. Калӑпӑр, пӗрремӗш пуҫламӑш шкулта яланах черетсем йӗркеленеҫҫӗ. Кунта паян пӗрремӗш класа каймалли 200 ача пропискӑра тӑрать. Пӗлӳ ҫуртне вара 120 ача кайма пултарӗ. Ыттисем валли ахӑртнех ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче классем уҫӗҫ. Шкулти лару-тӑрупа ашшӗ-амӑшӗ кӑрлач уйӑхӗн 23-мӗшӗнче паллашма пултарӗ. Пур пӗлӳ ҫурчӗсенче те уҫӑ алӑксен кунӗсем иртӗҫ.